Tamo ghotona wngkha, buphuru wngkha? Miya horni 11ta somoi do sanja jorao, mane khe mai mui rok songbai nai ang kwchang kwchang thangkha hwnkhe bo gari chalogwi haikha, hwnkhe ano rihin horo mai mui songbai di hinwi nai hwnkhe mai mui songna songna nangla hinwi mane mangso twi hemwi namono song di hinwi hwnkhe bo mangso twi hemwi no songwi kunai. Mane duibar duibar mai ma songkha hwnkhe ba, oko hor wng sogwi thangkha. 11ta rok mane kala kali kho 10ta rok wngkhana horni, hwnkhe horni 10ta rok tang hwnkhe bo hwno ang iko oro bachi soro kisa thang khe na nwng tong sogara de hinwi songkhe. Ang chwrai le bachi soro masa thangjak, masa nogo thujak. Hwnkhe sabno mwrwkna eko chwrai ni hana nangani saka ang tabuk phaiya nang hinwi sao. Bo hwnkhe tabuk sawa hinwi sawi nai bo phaiya kota hwnkhe ang chwrai de hinwi tong hano hwnkhe he chwrai phano har hai khe naikhe bachi soro hwnkhe bachi ano hwnkha. Tira muma koi phano khobsa kheni batha gari hinwi hwnkhe ba. Koi chano hinwi nokhala na achuk lai tong hwnkhe bono hwno. Uma tina muma eko tamo hor burum burum wngkha. Nahana gede bo jaga hwno hwnkhe. Hwnkhe nini ang chwrai thujak khe? Ang chwrai thujak nok bisingo masa. Kwlang thangkha ta bono. Emne khe haino ang thangphuru khe lama o masa mangni borok tongo do. Chini oro borok ta hin berai khlai tongo cha hwnkhe. Ulo hwnkha hwnkhe hor burum burum nuhukha hwnkhe phaikha o basi chini nok se khamkha na bwle nangbo sori hamya. Ani bwsano oro kai hayo urat bari ang khaburum haikha. Hamla khas khamo, khas khamo, kha ha hor dupung dupung. Koita dikhologo abo bai? 11ta 51 rok wngkhana phuru. Hwnkhe chwrai. Pura no in 10ta 11ta ni somoi da. Hwnkhe ani bwsano doga go sikari kwlang bwla doga gur gur hai mani pura rwjaio hor burum burum nukung sakani kwlai tong phaikha. Sono bwle hwnkhe ani bwsano ang kha chana wi nai yang nokhla twi phaikha masano kusuno ta. O kar khe basi bai thangjak. Hwnkhe o bono kwbai kha hwnkhe rwjai khna mano rwjai haino hor burum no kha. Yang bo chuki tongo, yang bo chuki tongo, doga bo kaham khe phiyok mai chikon bwla no kisa. Hwnkhe o dukuno rwjaino nokhla rohor kha, hwnkhe ulo maya songdi hinkha phaikha borok. Haino horni haimo si malaio, kun sai si malaio, omswk wngo hwnwi nai. Chini takari da rukunai, mai mai kheno nor sinai, thok na nonai, jotono hati nokni manwi kwrwi himano kisa misa le tongo, nokni manwi no. Rwjai wngthong, bekabar wngthong, ri gwnai bo sunduk. Ri gwnai kwtal kwtal tak jagani. O sunduk no namo sunduk no ri male mane sa geng kata thubai thuji tong hwnwi ang o sunduk no ko sope ka to phano. Ani yakung rok mane khe dia walok nangani ku khata kisa hwnkhe am kota aswk tongliya. Bo to phano bui joto phebe ka phur ke. Maro le tai bani pura ses. Pura thapla cha. Pura kon phano maro liya nokni man tikha si male ya kon phano. Gari khe phone phone tamla khe do. Hwnkhe chini aje borok tong. O parani borok sobo songma. Mane budbani dino, budbani dino aje gari su meeting kare diba. Jeng haka meeting o, meeting habo khe Binod no nogo thik khe tongdi hinwi sadi, nokni ta kudul sadi. Bono nani no kaham khe nani no, bo tamni bagwi Tripura Motha thang. Tangwi chwrai rok no ring. Sabo hwnwi. Da soni chang hwno. Bo ring wngkha khe to phano wngkha da. O sonibar dino si kobor meeting o thangma din theke chini nok sokna hinwi borok guri mani chini oro. Di borok songna family boi mana khlai rohorkha thangkha sonibar dino. Sonibar din theke chwng nogo ma thule nogo ma chaliya. Sarik sal twi le mamui song buino rok ma thanani. Hwnkhe miya ba hwnkhe tobo borok hwno, tobo mane khe srapcha de twi hai rok tongwi to phano borok rok phaida lai phano tongo hwnkhe ba. Nogo thuchino hwnwi uansuk tongmani. Miya se khamchai ri tong kwtang khajina sa. O, oko bai, o sokmani para kha, o nong para ni. O jaga ni mamung no, mang no Giding bai Soni chwng. Tai kiro. O para bung kisa kam ka sai khna. Chin para khe Binong Chandra para. Mane khe hanyo. IPFT de khlai bro. Borok IPFT, IPFT ni borok rok phai sok paio. Agin swkang baira swngjak mua PNO tamni bagwi IPFT khai ni hino. Norok IPFT chwng khai tong phuru, rok nok rwnani karwi le, nok rok, nok rega ponjora tang rikha chwngno, hinwi swngkha. Bor kono jobab kwrwi kha. Rega ponjo tang rwya chwngno, chwng IPFT khai tong phuru, chwng tamni bagwi tongno ba jaga o. Je jaga hamjago, borok ba jaga ma thani bele kaisa rwna tei kaisa nwng sotroi twlang na man ba, borok ringwi twlang hwnwi ani bwsano. Hinkhe aswk oro meeting borok char pasta gari swkang thangmani dino. Ani bwsai mangni ring twlang bai khena. Naharwi chwng jotono pal khai chwng oro yapri salaikha, thansa laikha. Karon soyong bubagra, hani bubagra, dophani bubagra, Tiprasani bubagra. Bono naharwi tini phaimani jorao se. Chini takhuk bai takhuk aswk khe selang lai, nasing lai. Ang kha khaio a takhukrok je tabuk bujiya. A takhukrok, a bukhukrok je bubagrani hamjakma, tai siri siting tongmung chamungno je rwngya, kiba swrwngya. A takhukrok dophano takhuk hamjakya khu. Kiba bo je bongni leader rok je obo hai khlai tongmani jagao borok abono objection riya, kiba borokno bujukya, abo hwnkha khai belai khe chaya, seleng maisisa. Ang abo ma khaio, jekunu party ni borok phano tongthu, bongni je leader rok, bongni je worker rokno, bongni je cadre rokno borok bujuk thai kwlaio. Jodi kubui kubui no dophano hamjagwi, dophani rokhana nangnani, dophani protection nangnani hwnkha khai, obo hai khai dophano hamjagwi manya. Abo khe dophano ulto dongso khaima se kwlaio. Buini dopha bai hamjak laiwi, nijini own dophano dongso khaima se kwlaio. Abono ang tini sana muchungo kamio je obo hai khe nokhung soksamani mane nini dophano nwng soksama kwlaio. Nini dophano nwng sudu nok ya, nok soksa manano langmano soksama kwlaio. Karon nok se nono langma lelama rwnai. A lerma jagano se nwng soksawi dongso khaio hwnkha khai nwng Tiprasani bagwi nwng borok kaham nai khe ba. Nwng o jaga nukjago, buini tongmung bai, buini dagimung bai, nwng dophano naisingwi dophano sogwi tongo. Abono obo hai je khai tongnai rok, bisi borok tiki glak, bisi borok aguk glak, borok haino chini hamjakma nugwi, bubagrano hamjakma nugwi, borok haino hai phirogwi chini o Tipra dopha ono, chini o Tipra motha ono ma phaiyani. Ang abono kobogo, karon kubui, kubui no tongnai, hamya sitra no le chwng kubui salsa salsa mechanai. Abo iko lama phai tongo mechana digi, abono ang ani koimung chini je Tipra Mothani chwrai rok je oro tongmani. Norok kunu somoyo obo hai bui khai phano, nono joli rw phano, nini nok no soksa phano, norok abono taisa reaction ta khai di, tamo khe hamjakma bai se abo hai khe di. Tini o nok soksa jakha, tini o nok soksa jakma jaga o thousand chini Tiprasa rok hamjagwi oro tini borok bono chuba phainai. Obo hai kheno chubawi Tipra dophano chwng mwthangwi thanai. Kun dino chini Tipra Mothano kuno dopha khe manglak. Abo kubui, karon hamjakmani bisingtwi se chwng mana mana mechanai, tai chwng pohor tubunai. Belai khe hambai. O, rang bo han kubun ani eko rang mane chini nok tangna hinwi nai. 20,300 taka rang 600 tangmani, o meeting o thang phuru 300 bai khe tai 20,300 rang pura swkang. Kun man khe pura rang thangkha. Pura khambai khe. Ang tai kun rok phano ang nangliya mane o rang ni bagwi sima ang bwkha dukhu nang makha. Ang cherai ni school dress rok juta rok pura sak. Khe kun phan mar laiya nok no khe. Asa school o dialogue man morok pura sak khambai khe kun phan mar laiya. IPFT khayo hwnwi se jole jak nok sukser koi ta. Mane Tipra Motha khayo hwnwi nai nok soksago. IPFT khaidi hwno. Bai ni mung khe tamo kha ba? Ani bung Rohini Debbarma. Bini khe nung tamo sai? Binod. Abo tam Kobra para, Binon Kobra para. Binon Chandra. Binon Chandra para. Binon Chandra para bo miya horo je patimung wngkha. O patimung belai seleng mansingsa. O nok bising no torba, borok kunu mote bihik bwsai bwsarok oro tongjago, somni nok. Borok ni oro manwi khunwi tongo. Borok sama haino borokni, jehetu auto rickshaw chalogo na, auto rickshaw chalokno ba borok kisa income wngo, kaham khlai no tongo, baithangni income bai kunu rokom borokni nukhungno, nukhungno borok chalogwi tongo. O jaga o ahai khlaiwi kaisa patimung khlaikha, je patimung selengma singsa. Gonotontro o je kunu borok, je kunu party no somorthon khlainani, yachaknani abo songbidhan ni odhikar. Tai mungsa amchaio tangthong, mungsa kamio tangthong. Abo Tipra Motha nai.